Kui olin esimest korda ema, istusin tihti üksinda laini rohelisel diivanil ja mõtlesin endamisi. Ma ei tea, mida ma teen, aga ma tahan sellele väikesele inimesele anda parima võimaliku alguse. Eestis polnud tol hetkel ühtegi Montessori lasteaeda ega lastehoidu. Nii et ma otsustasin selle teha ise. Mina olen Annika Nilsson. Täna tahan teile rääkida, kuidas meie pere Montessori pedagoogikani jõudis ja miks meie 3 lapsest 2 käivad täna Kadrioru Montessori koolis. Selles videos ma tõesti tahan rääkida ausalt, kuidas me sinna jõudsime ja miks me tegelikult oleme täna väga rahulikud lapsevanemad. Enne Montessori avastamist ma olin üsna tavaline selline esmakordne ema. Ma ei teadnud laste kasvatamisest väga palju. Tundsin ka tihti ennast üksi selles valdkonnas, sest sõbrannadel kas siis polnud veel lapsi või siis nende lapsed olid juba nii palju aastaid vanemad. Ma olin kuidagi seal vahepeal. Ja istusin tihti meie selles Põhja-Tallinna korteris, laimirohelisel diivanil. Laps magas vankrikorvis, sest ma käisin palju jalutamas. Kass oli seal kõrval. Ja siis mul tuli meelde üks ülikooli õppejõu lause. Süüdi pole koer, vaid koera peremees. Ja äkki ma sain aru, et mina olengi see peremees. Mina vastutan selle väikese inimese tuleviku eest. Kõik, mis temaga juhtub või tegelikult ka juhtumata jääb, on minu vastutus. Ja ma hakkasin guugeldama arendavad tegevused lapsele. Leidsin väga palju erinevaid pedagoogikaid, aga enamik jättis mind suht külmaks. Mõni tundus nagu tõsiselt. Aga ma pean ennast üsna praktiliseks inimeseks. Siis ma leidsin Montessori. Ja see, mis mind kohe kõnetas, oli see, et Maria Montessori ei tulnud oma meetodiga välja lihtsalt kuskilt tühja koha pealt, niisama. Ta päriselt vaatas lapsi, tegi vaatlusi ja kontrollis neid fakte. See oli teaduslik ja praktiliselt põhjendatud. Ja ma mõtlesin, see on tegelikult see, mida ma otsin. Aga Eestis ei olnud tol ajal üldse eestikeelset infot ega ka Montessori lasteaedu ega lastehoidusid. Ja ma tundsin seda, et kui ma tõesti tahan oma lapsele parimate võimalikku algust, siis jälle see on minu vastutus. Kui keegi teine pole teinud, ma ei tea sellest valdkonnast mitte midagi, mis seal ikka, pean ise tegema. Ja läksin kõigepealt 3–6 vanuseastme siis assistendi koolitusele ja sain kohe aru, et seda on liiga vähe. Ning otsustasin minna kaugemale. Ja õppisin 2 aastat Prahas Montessori instituudis 3–6 vanuseastme siis õpetajaks, juhendajaks. Õpingute ajal mul tegelikult oli juba 2 last ja 3. siis sündis samal ajal. Ja tihti me reisisime kogu perega nädalateks, vahel isegi olime 1,5 kuud Prahas, 6 aega Valencias, kui ma praktikat tegin. Võtsin kaasa lapsehoidja. Ja kõik see selle ümber oli nagu päris paras väljakutse. Aga see oli vajalik selleks, et tuua mind emana sealt ema mugavustsoonist välja. Õpetas mind usaldama teisi ja abi küsima. Ja kui meie vanim laps oli 3-aastane, siis avati meie kodu lähedal uus Montessori lastehoid. 7 kassi.
ja see oli ainult 10 minuti jalutuskäigu kaugusel ja polnud küsimustki. Me panime ta kohe järjekorda. Ja hiljem, kui tuli aeg kooli valida, oli Kadrioru Montessori kooli juures väga oluline asi meie pere jaoks, selle asukoht. Et lapsed saaksid seal käia ise. Ja täna meie lapsed saavad käia seal trammiga. Ja ma tõesti usun seda, et lapsed peaksid käima koolis, lasteaias kodu lähedal, sest siis nad saavad olla iseseisvad. Aga veel olulisem kui asukoht oli tegelikult õpetaja Riina Must. Ma olen aastate jooksul tegelikult kahjuks näinud ka väga palju nõrku Montessori diplomiga juhendajaid. Ja ma tunnen, et ma ise olen õppinud tegelikult väga tugeva õpetaja käe all. Ja tean, kui oluline on, et juhendaja mõistaks pedagoogikat sügaval tasemel, mitte ainult pinnapealselt. Ja õpetaja Riina puhul ma nägin kohe seda põhjalikkust ja tähelepanelikkust detailidele. Nägin, et ta tõesti usub sellesse meetodisse. Ja see minu endine õpetaja juhendaja Elina Rautasalu ütles meie õpingute jooksul väga tihti, et eriti alguses pead sa siiralt uskuma ja rakendama seda pedagoogikat autentselt. Isegi kui sa ei näe tulemusi kohe. Sul peab olema see valmisolek teha lastega tööd 3-6 aastat enne, kui sa üldse mingeid vilju näed. Ja seda ma tegelikult täna Liinas näen. Ta ei otsi kiireid lahendusi ega vabandusi, et miks midagi ei tööta. Ta päriselt rakendab seda Montessorit sügavalt ja ausalt, kooskõlas Eesti ainekavadega, õppekavadega. Ja ma iga päev näen, kuidas see päriselt ka töötab. Minu lapsed on iseseisvad. Nad on julged ja uudishimulikud. Nad on avatud suhtlejad ja oskavad minu arust väga hästi koostööd teha. Sest see nähtub ka nende omavahelistes õdede, vendade omavahelistes suhetes koduses keskkonnas. Ja ma mäletan väga hästi seda kooliaasta algust, kui minu kõige esimene laps läks kooli, sest vanemana see on sinu jaoks selline väga suur, hirmus otsus, sest see vastutuse koorma, mida sa tunned, et tõesti see sinu otsus, sinu valik loob selle järgmise korruse sinu lapse eluteele. Ja ma mäletan nii hästi, et sellest ärevusest hoolimata, kuidas see rahu minu sisse hakkas vaikselt tulema. Sest õpetaja Riina pani väga selgelt paika kooliaasta alguses piiril. Ja eriti, mis puudutas näiteks koolikiusamist. Ja need on väärtused, mida ma tahan, et minu lapsed võtaks kaasa varakult oma varasest lapsepõlvest. Ja minu abikaasa jaoks on tegelikult kõige tähtsam, et lapsed arendavad koolis selliseid tugevusi, mis päris elus, reaalses elus, kui sa lähed päris maailma kasuks tulevad. Ja Montessori annab selleks tugeva vundamendi. Ja kõige suurem asi, mida ma võib-olla emana Kadrioru Montessori koolis kogen, ongi see südamerahu. Ma usaldan õpetaja Riinat ja teisi õpetajaid täielikult. Mul on hingerahu. Sest kahjuks mul on kogemus ka ühe lasteaiaga, kus mina lapsevanemana olin kogu aeg ärevil. Laps oli ärevil, ta ei tahtnud seal käia. Mind tekitati tunne, et ma olen halb lapsevanem. Mu lapsel on midagi viga, eks ju. Täna on vastupidi. Mu lapsed lähevad Kadrioru Montessori kooli suurima rõõmuga. Vahel mu lapsed lähevad lausa pool tundi, 45 minutit varem, lihtsalt, et nad saaksid juba seal kohal olla. Ja emale on see tegelikult väga suur asi, kui laps läheb sellise rõõmuga kooli. Ja kui sa praegu mõtled Montessori kooli peale,
siis ma tahan sulle öelda, et täna minu arust ei ole Eestis tegelikult ühtegi teist alternatiivi, mis annaks lapsele nii tugeva vundamendi. Sest ma tõesti näen seda, kuidas Montessori pedagoogika kasvatab tõesti tuleviku tegijaid. Lapsi, kes on iseseisvad, uudishimulikud ja oskavad koostööd teha. Jah, Kadrioru Montessori kool on erakool ja mõne pere jaoks võib olla see ka kallis. Aga see vastutus, et sul on ju oma lapsele võimalus anda ainult üks kord see hea algus. Ja kui vundament on tugev, siis mul on selline rahu ja veendumus, et ükskõik, mis mu lapsele ette tuleb, ta saab hakkama. Ja mis mulle väga meeldib õpetaja Riina juures, on see, et ta näeb ka igat last eraldi. Ta tõesti märkab lapse väsimust, tema motivatsiooni, huvi ja ta ei aja taga lapse hindeid ja seda akadeemilist edukust tema närvisüsteemi arvelt. Mis on Montessoris ülioluline? Maria Montessori rääkis sellest kogu aeg, on see, et kui lapse arengulised vajadused on toetatud, siis temast lihtsalt kasvab rõõmus ja õnnelik inimene. Temast sirgub see inimene siin maailmas, kelleks ta pidigi saama. Ja kui sina usud sellesse hamasse asja, mis mina, siis Kadrioru Montessori kool on minu arust täpselt see koht, kus seda pakutakse. Aitäh, et sa vaatasid ja kuulasid. Kui sul on küsimusi meie pere kogemuse kohta, siis kirjuta julgelt siia kommentaaridesse. Kohtumisteni järgmistes videotes.